Uthenga ochokera kwa purezidenti wa anthu osauka woyamba muno Malawi. Ine Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri. Ndinafuna kuti ndikulonjezeni kachikena Amalawi, komanso kukusimikizirani kunena kuti ine sindimatengeka ndi zina zilizonse. Ndipo kwa amene mukumadera nkhawa kunena kuti mwina ine ndikhonza kugudwa, kupasidwa ndalama ndikuusiya upurezidenti woyang'anira anthu osauka kuno ku Malawi, izo muyiwale. Ndipo ndipofunika nthawi ino tigwirane manja tonse Amalawi, makamaka ife osauka amene tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana mu ziko ili mu ulamuliro wa Chakwera, kuti tiyeni tilipempherere ziko ili, chifukwa pamene pafika ziko ili lafika pa usataniki. Ndipo posachedwapa ngati sitipemphera, ngati tipuse, tizamvanso kuti ziko lino lagulisidwa kunja, chifukwa usogoleri umene tili nawo pano sukulabada za anthu, ukungolabadira za iwowo ndi ana awo ndi azikazi awo. Ndi chifukwa chake muone kuti mudziwe kuti ili ndi boma lolephera. Boma lolephera limaoneka ndi zizindikiro zake monga kugula anthu osiyanasiyana, kuphatikizapo atolankhani, maactivist, amatchalichi. Muzakalipeza boma logula anthu, muziwe kuti boma limenelo lilipo chimene ikubisa, ndipo ndi boma lolephera. Muzakalipeza boma limene limagwiritsa ntchito polisi nkhaza kupita kwa anthu ake, muziwe kuti boma limenelo ndi lolephera. Muzakalipeza boma limene likungoba ndi cholinga kuti azilemera iwowo, muziwe kuti boma limenelo ndi lolephera. Nchimozimozinso mkazi amene ali wanzeru samafusiridwa ndi mamuna kapena kumulola mamuna chifukwa cha ndalama. Mkazi amamulola mamunayo chifukwa cha chikondi. Ndi chimozimozinso boma lidakhazikitsa malamulo kuzera ku parliament kunena kuti aliyense wandale asamapereke ndalama kapena china chilichonse kwa munthu ndi cholinga kuti amuvotere. Ndipo amene analimbikitsa zimenezi nthawi imeneyo 2014 to 2018 anali a MCP. Koma lero mukaona amene atengera a campaign trail yawo, akuoneka kuti anthu omwe aja amene anapanga malamulo nthawi imeneyo ali osauka, alibe kanthu, ndi amenenso ali pasogolo kupereka ndalama kwa anthu ndi cholinga kuti awavotere, komanso kuti mwina azilemba zabwino za iwo, komanso kuti alowe kuchipani kwawo. Ndi anthu okhaokhawo opusa amene amalolera kupasidwa ndalama ndi cholinga kuti asinthe allegiance yawo. Ndi anthu okhaokhawo opusa amene amalolera kupasidwa ndalama ndi cholinga kuti asiye kuyimirira Amalawi, asiye kuyima pa chilungamo. Koma ine ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti ine ndimathokoza ndi zimene Mulungu anandipasa, ndipo kufuna ineyo kuti ndili ndi vuto ndizikupemphani inu Amalawi. Ndipo taonani Amalawi, mwakhala mukupanga zozizwa kwa ine. Ndikamangidwa, inu ndi amene mmatenga ndalama zanu kunditulusa ine ku babero. Ndikavutika olo mafoni mmandigulira ndinu. Ndikusowaso china chani chokuti ndikatengeke ndikupita kwa satanikiwa ndi cholinga kuti ndikalandire ndalama? Ndikupempheni inu omenyera maufulu anzanga kunena kuti nthawi yakwana tsopano yokuti tipulumuse ziko ili la Malawi. Pamene lafika zikoli likufunika tonse tigwirane manja, tonse tilimbe mtima, osatengeka ndi ma temptations. Ndi chifukwa chake ngakhale nthawi imene ija Yesu atapita kopemphera akufuna kupulumutsa dziko lapansi, analandira mayesero osiyanasiyana. Chonde chonde, osalandira ndalama zimenezi, ndi za sataniki, ukazilandira ufa nazo. Izi ndi zimene ndikungofuna ndikuwuzeni mamawa uno Amalawi, kunena kuti ine sine mmodzi mwa iwo, mwa anthu osusuka amene akumapita ndikumakagudwa ndi andale, makamaka a MCP. Ine mmodzi mwa iwo si ameneyo ayi, ndipo ndizalolera kumangidwa, ndizalolera kuphedwa, koma ine sindingapite ndikukalandira ndalama za ku MCP za magazi za sataniki ndi cholinga kuti ndigulise dziko la Malawi. Tchutchutchu weniweni wa nkhani ya ku Israeli ndiyonena kuti enanu mwina mukungomva, koma nkhani yeniyeni ya ku Israeli ndiyonena kuti boma la Malawi linapanga mgwirizano wa museri ndi boma la Israeli ndi cholinga kuti aziyagulisa kumeneko Amalawi ngati akapolo. Koma nkhani ija itakhala kuti yatumphuka, ndi pameneno Aisraeli aja anayamba kumalemba Amalawi kupita nawo ku Israeli, koma kuzera ku ma agency. Ma agent ndi amene amagwira ntchito imeneyi, kulemba Amalawi mosayang'ana chipani, mosayang'ana chigawo, mosayang'ana mtundu wa munthu, osayang'ana tchalichi chake. Ndipo ma agentiwa ambiriwa ndi amene amapulumutsa Amalawi amene ali ovutikisisa kwenikweni. Koma tsopano nkhani itamveka kuti kumene kuja anthu akulandirako ndalama zaphwamwamwa zabwino zabwino, boma la Malawi poona kuti ndilolephera kuzera kwa Chakwera, lapanga ndondomeko lonena kuti awalande ma agency onse, ampase mwana wawo wa Chakwera, amenenso iyeyo watenga business yo kumpasa brother in marriage wake wakulikuni, ndi cholinga kuti azitenga ndalama zonse zikhale zawo, kusonyeza kuti ma agency wonse amene amalemba Amalawi amene ali ndi umphawi wambiri wazaoneni, amene wandiye kuti chawo padakali panopa palibe. Komanso apanga pulani yonena kuti madera amene kuli stronghold ya UDF komanso DPP, kumene kumuona posachedwa pompano kubwera boma limene liti litenge anthu kumeneko ndikumapita nawo ku Israeli, ndi cholinga kuti achepese mavoti akumeneko. Komanso atenga ndalama zochuluka kwambiri kuwapasa makolo wawo wa anthu amenewa. Akufuna kuti ikamafika nthawi yovota, anthu aku Mangochi, kumachinga, kuzomba, kuthyolo, kumulanje, ambiri ya iwo akapezeke kuti ali ku Israeli, ndi cholinga kuti strategy yawo yobwera mavoti ikhale yogwira. Motero kuti muona posachedwa pa pologalamu imene amapangira kuti passport ikhale 50,000, akufuna kunena kuti anthu ammadera mmenemu boma likwanise kuwapangira mapasipoti aulere. Motero kuti iwe amene uli wakuthyolo, konzeka ndi makolo ako, makolo ako azipasidwa ndalama, iwenso uzipangiridwa pasipoti, utengedwa kumapita ku Israeli. Iwenso wakumulanje ukonzeke, iwenso wakuzomba, Chiradzulu, Mwanza, konse Zomba, Mangochi, Machinga, akuti kumene kuku population ya anthu ndiyochuluka, ndi akufuna ayichepese, chifukwa anthu amene akufunika ku Israeli ndi opambana 80 80 80,000, anthu ochuluka kwambiri ofunika kuti akagwire ntchito kumeneko. Choncho apanga pulani imeneyi. Ndi chifukwa chake munaona Moses Kunkuyu anapita ku Israeli ndi azinzawo ndikumakalichemerera dziko la Israeli kuti dziko likuyendesa bwino zitukuko komanso kusamalira anthu, ndipo pa dziko lapansi palibe dziko labwino loposa la Israeli. Anakasayinira mgwirizano onena kuti anthu ku Malawi kuno azipita ku Israeliko, komano samalembedwa ntchitoyo kuzera kwa ma agent amene amalembadi anthu enieni. Komano pano amene atazipita azikhala mwina achipani, azibale awo, komanso makamaka anthu ochokera zigawo chakumwera amene ati apangire mapasipoti aulere. Izi nangofuna kuti ndikuchenjezeni inu, makamaka azipani zosusa, komanso inuyo anthu akumulanje, Thyolo, Mwanza, Chiradzulu, Phalombe, Zomba, Machinga, Mangochi, chifukwa enanu ndinu anthu osusuka. Kuteroko kumeneko akugwirisa ntchito akuluakulu ena ake andale amene amazitenga ngati ndi ozindikira kwambiri madera amenewa, ngati ku Mangochi atengako andale amene inu ambiri somukuwaziwa, ku Zomba, ku Mulanje, lomwe belt ndiye tisanene, a business ndi a business. Ali mmene momo amene ati achite recruit anthu, azianamiza kuti muzikalandira ndalama zambiri, komanso makolo anu tiziyasamalira kuzera pa mtukula pa khomo. Choncho mudziwe Amalawi kunena kuti ndondomeko imene inakapangidwa ku Israeli ndi pulani ina imene akufuna kuti achepesere anthu ovota ku Lomwe Belt, Eastern Region. Kuphatikiza pamenepo, akonzanso ndondomeko yonena kuti madera amenewa, monga ambiriso mukudziwa, nkhani yotenga za chanzika kumeneko machini azivutavuta, koma mukapita ku Lilongwe, mukapita madera amene ali iwo stronghold ngati kwawo kukasiya ndi madera ena kudowa kumeneko, ndiye machini sakuvuta, komanso akulembesa ndi ana omwe. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti ma agency amene amalemba anthu onse achosedwa ntchito ndipo chawo palibe, koma amene ati apasidwe pologalamu imeneyi kunamizira ngati ku labour office ndi mwana wa president, amenenso apereke bizinesi kwa brother in marriage wake. Ndikutha kuona Mulungu anandionesa usiku kunena kuti activist wina amene anapangisa press conference posachedwa pompano, kaya cholinga chake chinali chani khaya, ndikutha kumuona ameneyi akulandiridwa pa msonkhano wina wa chipani. Uyo akupita ndithu. Mulungu andionesa ndithu masomphenya kunena kuti ameneyi omenyera ufulu ameneyi nthawi inake anakhalapo nduna ya boma, komano anachosedwa, ndiye panopa akufuna kuti aonese ngati iyeyo ndi dolo. Ndikumuona akulandiridwa ku msonkhano wina wa chipani, ndipo Mulungu anandionesa m'maloto mwangamo kuti amene azakhala vice president wa chipani chimenecho, ndikumuona ndithu akufika ndi magalimoto ache ndi anthu ache pa msonkhano umene uti uchitike. Kodi kumene kundikuti kukuoneka kuti ndi chigawo chapakati, komano siku likuoneka ngati ndi la holiday. Siku lilikuoneka kuti ndi la holiday, Lachitatu. Msonkhano wodi uli konkwe, koma uchisiru sagawanani. Bon Kalindo, the DC.